then happened ke ngoku kube khona ndathi ke ndifuna ukuqala i-private practice yabo andazi mntu endinako ukuba ndingamcela but ngixaye ebantwini and ke mna ke ndingulaa mntu wena brati andinantloni ukucela when I like ande uzithoba emntwini andinantloni nalolo wesixa ndiyakuba analo yabo. So then wadibana nomnye usisi apha who's a clinical psychologist. He's very good usisi lo usisi Nolfefe kanjani saphangalele idora ndinza nangoku ukuna ku-private practice naye she's very good. Ndimazi njani usisi Nolfefe into yoba makokhona usisi owaye ngu-secretary kwi-department yakwa-psychology phaa eMandela University owayetshomi kasisi Nolfefe. So namazi usisi Nolfefe ngolo hlobo. So usisi Nolfefe ndithi sisi ndicela no before the usisi Nolfefe kukhona abanye abantu ndicele kubo. You know wena brati I'm sorry I'm going to use igama I think mhlambi elibuhlungu but necessary. Yinto yokuthi xa wena uphumelele sokubavalela amaqamu abanye abantu yo powerful kuba wena uphumelele. Abantu abaninzi that I have contacted ndicela into yoba I want a space, I want to mentor me as a psychologist, bavala amaqamu. And we pre-request to make a mentorship before we was men. No, it's not. You can, but I felt like I needed to be mentored. Okay. You know? But that's another point that we as blacks, suba no mona ngomnye umuntu osemveni kwakho athi xa ekubona as a role model xana ifika kuwe umvalele amaqhawe imbi loo nto kakhulu yabo.